Han hai war masin jam mampil ka chatuwi phaikia dal bidan news habanok ni bkhakte khoroksa Tiprajwk Sikli lakh ni illegal manui tui Manjak Agartala GR station o oma haikeno lakh ni manui je phekjak nai bania khlai tongmani no nogoi Tipra hasteni lokoro belai kheno wana jakha o Tiprajwk Sikli ni yago nogoi haikeno aitoni tapu soya karai dal bidan news habanok ni bkhakte norokno update phonok nai oma haikeno Tipra hasteni lokorokno sini dal bidan news habanok ni bkhakte kobogo oma haikeno tomono illegal manui je phekjak nai manui sikla rokno chari toni khake o bania rokno totally stop khainani ungthum oma haikeno sini dal bidan news habanok ni bkhakte koimung hasteni lokorokno gobangma bania tomono khlai tong hangke noroni para gana gini rogobo oma hai je Tiprajwk haikoba Tiprajwk Sikli rok tomono oma haike bania khlai tong hangke o samungno bon khaina ungthum tabu dal bidan news ni bkhakte hasteni joto lokorokno koyo Tiprajwkno chawi bo thoi tongo phiaba Tiprajwkno phali bo tongo o mahai phekjak nai bania rokno haike tabu Tiprajwk ni thinang busuk jora soguino chumung ajaijak Tipra haskeni joto sinai nungnai hekba lokorokni thaniwo oma haikeno Tiprajwk Sikli khoroksa Agartala GR station Manjak lakh ni illegal manui tai phekjak nai manui mankha nai tongni tapu soya karai dal bidan news habanok ni bkhakte o mam